Santokuna hina paykunapas mana chanin huchasapa runan karankuta. San Jerónimopas mana angelcha hinataqchu naceran, nitaqmi kawsaran. Cheqaq San Jerónimoq imagennin tiempochakichis kaqtinqa hayk'aqpas rinkichis. Compañía templota porobi valikuaq sacristanta permitiykuy sacristán huthaykuyta. Chay sacristián hullankupin hapinku San Jerónimota, pero imayna kaqta. Yaqa q'arallan kashan pay. Paña makinpi qullota moqo, rumi kashan, makin hunta. Tapuykuwas imapaqtaq rumita hapin. Naqa misapi rezaykunchis riki. Huchaymi. Huchaymi. Ancha hatun huchaymi. Anchina sunqun qhasqun pakaykusqanman manan makillanwanchu kasqa. Chay rumi hapisqa. Caracterniyuq kasqa Jerónimo. Hasta atenciontapas kikin Roma llaqtapa waqachikuran kikin papawan. Y runakunapas, señorakunapas quejakuqmi, mana chay sacerdote Jerónimo mana chaninta vidaykumanta kamawanku. Duro Jerónimo kan. May tukuytan qankuna uyarirankichis o kikikipas parroquikimanta michiqniykichismanta quejakunkichis. Manana piki kikikichu quejakuranki chaypas uyarishanki qhepayki chay cura, haqay cura, chay padre chayna, haqayna millayta riman. Hinachu manachu? Kikinmi karan Jerónimo. Chaymi desterrachikuran, seqaykapuran Jerusalén llaqtaman, Jesuspa nacesqan llaqta. Roma llaqtapitaq quejakunku manana imantapas ninanta munapunku chayqa, ripun. Huk cuevapi rumi son rumi mach'aypi chaychapi tiyakapun. Chaypin San Damaso papa tariata quykun. Santa Bibliata Jerónimo t'ikraruy griegomanta, hebreomanta latinman. Inglesmanta, castellanomanta runasimiman ninmanpas hina. Llapa runa runasimita entendinchik riki. Anchinamanmi Jerónimo t'ikraran Santa Bibliata latinman. Llapa teqsimuyuntin runa entendinku latintaqa. Hasta kunan 50 watakamallapas sacerdotekunapas latinllapi misata ruwaqku, manana noqaqa rikunichu. Pero mas pacha 60 80 watayuq kashankichikqa yuyashankichis. Pater noster, qui sei in cielo, santificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Latin purullapin Santa Misa, mana gente entendeqchu. Mana llaqtata qhawaspapaschu misakuqku. Altarta qhawaq. Solamente anchina predicanallanpaq, sermón qunallanpaqmi llaqtata qhawayuq. Mana chayllamantachu, sino púlpito. Kashan riki pulpitokuna, templokuna, llapanpi kashan. Anchaymanta mana chayllantin payqa rimaqku. Chay hawachanpi cúpula hina kashan tapayun riki chaysi sonidota quq. Manan chay hawanpi kaq yanqallachu kashan, adornollachu, sino chaysi sonidota quq. Mana aire wichaymanchu rapuq, sino mast'arikuq llaqtapaq. Chayqa chaymi San Jerónimo wayqi. Diospa simin. Griegomanta, aramimanta, latinman tukuyachqa. Pero mana chaninta penitenciata ruraran, mana huquchaychallachu hasta wañunanka. Huchaymi, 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 sapa p'unchi, pobre, qhasqunta. Mana p'acha patapipaschu, aycha patallapi. Rumiwan. Chayqa wayqey panayta apuyukuy, mana chay chhinatachu kunanqa ruwamusaq. Aswanpas llamp'u sunqullawan Dios niyniwashan t'ikrariy chay mana allin kawsaymanta. Chay chiqnikuq yuyaynikikunata, sunqukuykipi kaqkunata, chay chiqnikuq ñawiwan qhawayasqaykikunata kunanqa hukmanta hukniraywan qhawarimi Jesucristo yuyaq sunqunwan. Jesucristo yuyaq ñawinkunawan qhawarimi runamasikita khuyapayamay. Chay Jesucristo runaman tukuspa ch'uya runa mana pitapas mana allinwanqa qhawayuqchu. Misericordia karan llapan runapaq, qampaqpas, noqapaqpas. Porque primer hucha ruwasqanmanta pacha millayta qhawayasunman chayqa, manana mayqin confesionpipis ni pasunman kar, mana. Chay huchaqa hatun manan pampachasakichu. Chinata negapusunkiman imaynan kashawaq kar. Huk huchallama urmayasqaykimanta. Chay Santa Bibliapi puni nin, qanchis kutitas allin kawsaq runa, allin kawsaq warmi huchaman urmayan. 7 veces al día. Anchinata huk salmopi niwashanas. Kunan nuqanchis tapuykunchis. Justo, justanachu kani, sumaq kawsaq runanachu kani, sumaq warmi kawsaqnachu kani. Manaraq mayqininchis. Rimashanchisqa Santa Rosamanta, San Martinmanta, paykuna isaqa justo, justan allin kawsaypina sapa p'unchay kaqku. San Martín riki, chay convento Santo Domingo, Lima llaqtapi, chay convento sapa p'unchay pichanata apirkuspa conventontinta pichaysi. Porterota nombranku, chayqa llapan convento visitaqkunata chaskinan. Colorchan kasqanwan mana sacerdote kanaman chayta mana rankuchu, porque chay tiempopaq españolkunalla sacerdote karanku, mana nativo karanku. Peor pues chay colorchayuq kanmanchu kara, mulato, negrocha, yanacha. Chay colorchamanta imaynatan kikin conventopipas sacerdotecuna despreciaqku. Chaymi justo. Pero que qanchis kutita huchaman urmayan. Chaymanta paypis tutayruqtinqa waqayuspas Santísimota adoraq. Ñuqanchis tal vez mana huk ratochallapas aguantashanchischu adoraypi. Hasta mana atinankama Corupatamansi wicharuq, chaymanta rikukuq sagrario, chaymanta qhawaq adorador nocturno. Mananataq p'unchay pichanan gentepis chaskinanchu kaq, wisq'asqa conventopa aprovechaq pay adorananpaq. Justo, ¿eh? Chaymi chay justo. Allin kawsaq, Dios adoraq, runa masin, llapan yanapaq. Chay runa hamuqkunapas manay comunatachu paytapas trataqku, imatachu mana k'amiyuqkutaqchu rin. Mana regalasqankuna alcanzaruqtinpas k'amiyuspa ripushanku waqchakuna. Aguantaránmi imaymanata chay San Martín. Wañunan pachakama. Mana huk ratochallachu wayqeypanayta tijayruninchis. Mañakunaykin hasta última horaskama. Pero kunan chaykunata uyarisinki chayqa, kutipuspayki enemigoykichiskunata ñampuychis. Pampachay ari millaytan qhawaraki. Chiqnikuki. Mana hukaqqa imanisunkipaschu. Pampachana kampuychis. Sabes, mana chay pachapi pampachanakuyta munasunmanchu, wañuy tariruwanchis, hanaq pachaman galantemente chayarunchis, takaykunchis punkuta porque mana kicharanchu huchapi wañuq runapaq. Lluqsiramun San Pedro, tapuwanchis pin kashanki. Fulano, a veces insolentera haykuyta munasun. Kutiri, Jesusta tapuyku, fulano chayaran. Pay kikin lluqsiri, qhawayku, nipu, mana riqsikichu. Mana runamasin pampachaq runaqa Diosnintan negashan pampachayninta. Ñan qayninchik suficientemente nikichis. Jesucristo yanchismi sunqu ukhupi, sunqu ukhupi kawsan. Manana sinchitachu iñishaqkunaqta convencesqachu kashawaq, payqa kakushan. Llapan huchakunatana ruramaq karan. Ch'inchalla qan ukhupi kaykushan. Chinchi humilde. Qhawari, ch'inchalla rikushankichu manachu? Chay sagrado ukhuman custodiaman churaruni? Mana ninchu, manama chay custodiaqa descuidasqa kashan, urqupallayna. Maman María Santísima Wiksanpi ch'inchalla isqun killa noqanchisina. Imaynan Dios kashaspa, tun kashaspa, kamaq kashaspa, huk warmiq wiksanwan huchallaman haykuyuspa runaman tukunanpaq. Hamuwanchis chay qespichiq, qespichiqninchis wayqa munay. Chayqa nishaki antismanta pacha. Ama sorpresachu kachun, hanaq pachaman chayaruqtiyki, kikin pay kikin nisunki, manan riqsikichu. Taytay, bautizasqan kashani, primera comunionta rurani, confirmasqan kashani, casadon kani. Hukmanta nisun, manan riqsikichu. Mana dejasunkichu haykuqta. Kutirichinpusun. Mayman? Por lo menos mañakushay purgatoriollaman aspas. Haykunaymi enemigontin kawsaranki chay runamasikiwan, chay tiempon kanayki kunanqa purgatoriopi. Cuentata hurqushay, cristiano masi. Pisqa watachu mana ni napanaykunkichu, ni rimanaykapushankichu, ni makikita quyshankichu. Familiaki además, primoki, tioki, sobrinaki. Familiaki doblemente. ¿Eh? Familia de sangre y familia en la fe. Familia chaypi kashanchis. Kuraq wayqinchisqa, kuraq turakichisqa. Sumaqta familiaman chaskiy. Acaso kunari ruwasha, qanqa huchapi kashanki? Mana. Ama. Chay retirota qaychinawanchischu mana? Chaskiwanchis. Chayqa mañaykuy wayqa panay tuta p'unchay chay conversión. Hukpaqkama Espíritu Santo Pentecostespi hamuq haykuykuchun sunqupikuma. Kawsayniki ukhuma. Espíritu Santo en lenguas de fuego vino sobre los 12 apóstoles y María Santísima en el cenáculo. Wisq'asqa kashaqtin chayaramun pisqa chunka p'unchaymanta Jesucristo wañusqanmanta. Después de 50 años de resurrección. Wisq'asqa kasqa, imarayku wisq'asqa kasharanku? Manchasqa. Jesustataq wañurachipunku chayqa paykunatapas maskishanku kallin kallinta wasin wasinta. Imapaq felicitanankupaq mana wañuchinankupaq. Pero chaypi cenáculopi pin kallpata qushan pacienciata qushan ama manchakuychichu nisha mamanchis marin chawpinkupi. Pay waykupuq. Pay p'achankuta t'aqsapuq. Yariychis apostolkunaqa riki saqipunkuna. Papanta, mantanta, wayqinkunata, panankunata, manana familiata formapunkuchu. San Pedro señoran kara wañukapuranachá. Porque suegrallawana atendichikurqan. Suegranpas rikuqunchik fiebrewan unqurapun. Chayllaman visita chayarapun. Chunka iskayniyuq apostolninta Jesús pobretaq kamapi fiebre. Ya wañuna pachapina alta fiebre. Chayqa apostolkuna valiykunku riki taytay unqusqan kashan suegra. Pedro suegra. Achuyun kamapata makinmanta apiyku fiebre pasarapun. Qhali sayarun chay wayk'uyta chay qallariran a la última hora. Visitankuna mikhuyunanku. Chhaynatan puriranku chay Jesús wayqapanaykuna. Pipas wasikichispi kunanunchik retirunchik chaskiyunki fibriano unqushawaq karan chaypas qhaliyachisunki chiqaq iñiywan. ¿Acaso manachu chayta ninchik riki? Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena. Llapanchis ninkichik riki, Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una sola palabra tuya y mi alma quedará sana. No sé, chiqaq iñiywanchu nishankichis, icha repetiyllawanchis sapa misa yuyasqaykichis. Jesús sanador, qhaliyachikunmi misapi. Chaskiyunki chiqaq iñiywan chayqa. Chiqaq iñiywan apostolkunapas mañaykusan, Señor, hampiyka. Mana sutinta churanspa imacha sutin karqa, Pedro suegra. Chay wakinkuqa familiayuq karanku, chay llapan familiankuta saqiyapunku. Yuqunchik Pedro tapuykunmi riki Jesús yanchista, Señor, qan qatinaykurayku llapanta saqiyanpuy. Kunari imatan qowankiku? Preocupasqana kasharan Pedro pues, Haykunayllacha qatisharan, ña reclamasharan, imatan saqiwankiku, llapanta saqirachimankiku. Pipas nuqarayku, papanta, mantanta, wayqinkunata, panankunata, wawankunata, familiakunata, chakrakunata saqimun nuqarayku chayqa chay pachapi pachaq kutita chaskinqa. 100 por 1. Huk wasichata saqiramun, kunanqa pachaq wasita entregaypis Pedroman llapan qatiqninkuna. Ch'ulla papallata saqiyanpun, kunanqa llapan riqsisqankuna papan kapunqa. Ch'ulla mamata saqiyku, llapan señorakuna mama mantukyapun. Chay ubica waqaqchapas. Picha. Chaymi qatiqkunaqa mana imatapas perdiykuchu. May parroquiaman chayayku, wasiyku kayapun. 12 apostolinkuna waqasqankuna allin kawsaq runachu karanku? Mana mayqanpis. San Pablo huk listata ruwanan. Pitataq waqaran Dios? Qhapaq runakunatachu, palaciopi tiyaq runakunata, palaciopi tiyaq runakunaq wawankunatachu waqaran, terratenientekunata. Waqcha runakuna, despreciasqa runakunatan waqayta qallarin. Mateo pin karqan? Cobrador de impuestos. Llapa runaq chiqnikusqan, llapa judío chiqnikusqan impuestota cobraq Romaman qolqa apananpaq, mana Jerusalén llaqtapi qhipakunanpaqchu cobraq Mateo. Chiqnisqa runa karqan, mana allin qhawasqa runa karqan. Chayqa huk runaq qolqan qhapaqyayisha nisqa qhawasqa karqan. Payta nin, Mateo, qhipayta qatimuy. Puestonta saqispa seqarqa. Allincha qolqenpas karan llank'asqan tiempopi, porque almuerzotan invitayo agradecimientopi. Chaypin wasin hunt'arapun. Allin runa kasuaqwan? Mana. Colegankunata invitarapus. Cobradorkunata. Hunt'a wasi. Nisunman huchasapa masinkunata huñurusqa. Chayta fariseokuna rikurusqanku, hinaspa apostolkunallata nisqa, imaraykutaq maestrokichisri yachasqaykichis huchasapa runawan mikhun? Imataraqchá mana ñuqantapas ninkuchu. Imaraykutaq chay huchasapa runari mikhuysan Diospa cuerpontari? Kaq qhawasqañan kashanchistaq. Cristiano masiy, manan facilchu t'ikraruqtiykipas, manan pipas t'ikatachu apamusunki, misturawanchu t'akaysunki, bandachu tukanqa chay runaqa ari t'ikrarunta mana. Aswantan qallarinki chayraq cheqaq humillaciontaqa. Allinta kawsayta qallarinki. Chay runa machaq runa karan, kaynan karan, haqayna kunanqa allin kawsaq tukurushan. Chaywanchu mana desanimakapullawaqta, hukmanta kutipuyta atillawaqta, pero Diospa yanapayninwanqa amaña kutiychu. Vomitasqamanqa mana vomitasqanchis mejorakapaq kutisun manachu amaña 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 amaña. Ama. Anchina dureza simikunawanmi Jesucristo yanchis riman. Pero chaymanya kutirunchistaq. Curioso. Alquchata rikurankichikchu? Alquchakuna riki mejorakuy yarqaypi kaqtinku. Paykunaq ruwasqallankutas mejorun tarirunku chayqa yarqaypi kaq mejorakapus. Ama ama vomitasqamanqa kutisunachu cristiano masi. Tiempo kashan. Jesucristo yanchis iskaynin makinta, paña makinta, lluqi makinta mastarispa suyashasunki. T'ikraripuy nispa. Pero huchaytaqmi wisq'aykapunqa chay brazonkuna. Iman chay padre? Juicio final. Segunda última vez venida hamuqtin wisq'ayakapun. Tiyayunqacha sillunpi, rey de los reyes. Manana naceqchu, manana cruzpi wañuqchu, sino imaynata naqa credopi rezarunchis? Chay pachama hamunqa kawsaq runata, wañuq runata juzga. Juzgaqmi kunanqa hamunqa. Manaraq hamurushanchu. Chayamunqa juzgaq. Suyaysunchis, pacienciaykichis kashan. Maraq juzgayta ya adelantarukushaychischu. Paymi cheqaq juzgaq kan. Paymi cheqaqtaqa t'aqaypasunchis, ojalá ñawinkin churaywasun. Mana allin kawsaqtataq lluq'i makin. Ima ninqa? Yarqasqa karani, mikhuyachiwaranki. Ch'asqisqa puriysharani, ujyaychiwaranki, ch'akiyniyta thasniychiwaranki. Q'aralla purisharani, p'achaychiwaranki. Mana wasiyuq purisharani, forastero, porque tutayrachikapuni mana qolqesi alcanzarapunchu, alojaywaranki. Carcelpi q'inqurupi kasharani, watiyakamaranki. Seguropi hospital regionalpichu, hospital Lorenapichu kasharani, wat qhawaq hamuwarqanki. Wañurapurani, cementeriokama acompañaykuwaranki. Wañusqakuna enterraypas obra de caridad. Manan papaki, mantaki, turaki, allin riqsisqayki wañuriraqtinchu rinayki cementeriota. Tiempochayki kashan, pasashan punkuki, wasiki punkuta huk wañun, tiempocha kashan, acompañay, risaykuspayki. Obra de caridad. Pero familiallaykita acompañanki chayqa, manan chay obra de caridad. Obligasqa hinamá caridadmantama qhatichinki acaso. Yanqallachu. Hamuychis, benditos de mi Padre, chay pañamakiman, hanaq pacha wasiman haykuyapuychis, wiñaypa wiñayninpa invitasqa. Hukaq ladonpi kaqtataq qhawaykunqa nillanqataq, ch'akisqa kashan, perdón, yarqasqa kasharani, mana mikhuyachiwarankichischu. Ch'akisqa kasharani, mana ujyachiwarankichischu. Q'aralla puriysharani, q'aralla chakaq ukhunpi puñukurani, wasikipi, plaza plaza pampapi, mana p'achaychiwarankichu. Forastero runa puriykusharani, punkukitapas takaykamurani, negaparanki. Carcelpi kasharani, mana watiyakamankichu. Hospitalpi unqusqa uqunchik semana, killan, watan watan kaysarani, mana qhawariq hamuyuwarankichu. Wañurapurani, pasararani, pasachiwanku wasiki punkuta, mana acompañaywarankichu. Qhawaykuspaqa váyanse malditos de mi Padre, preparado para ustedes desde la creación por el Luzbel. Ñuqa aquí despachayqa wiñaypa wiñayninpaq. Chaymi chiqaq juicioqa cristiano masi. Chayta iñinchis. Chaypi credopi churasqa kashan. Hamunqa juzgaq. Suyakushanchis. Chayqa amaraq chayaramushaqtin conversión kachun. Ihrari kachun. Makikipi kashan.